Arkadaşlar Nurtunik'ten merhabalar. Nurtunik ailesi olarak her zaman olduğu gibi yeni bir işe daha başladık. Mercedes GLE COUPE aracımıza CNC jant boyama ve aynı mat siyah araç kaplama uygulaması. Diyor bana hızlı ol sigara yak Mike çektiğin kliplerin hepsi de arrak. Bir yanda Usame bir yanda barrak. 2.70'lik devirdik Light makine azat life for life silver. Evet arkadaşlar, aracımızın işlemleri tamamlandı. Turgut abimiz sağ olsun geçen sene de bu aylarda bize gelmişti, aracı orijinal basamak ve multimedya ekran uygulaması yapmıştık. Turgut abi ayaklarına sağlık. İnşallah Eyvallah. bizden memnun kaldın abi. Memnun kaldık. Çok Aracı memnun. beğendin. Çok güzel oldu. Ellerinize kollarınıza sağlık. Ayaklarına sağlık abi. Mahcup etmediniz beni gene. Buradan ne söylemek istersin abi? Herkese tavsiye ederim. Çok güzel kaliteli iş ve hızlı şekilde. Çok memnun kaldım. Ayağına sağlık abi benim. Her zamanki sloganımız neydi abi? Çok mu? Çok güzel oldu. Eyvallah, ayağına sağlık abi. Hırsı kendine yeni bir hat, yeni bir kat. Kime göre neye göre Türkçe rap'e üstad. Senin gibi götlere her şey müstak. Rap yapma